pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n dda. Felly heddiw, rydyn ni'n mynd i wneud sesiwn ar ein breichiau. Mae pwysau eitha ysgafn da fi fan hyn, ond os nad oes pwysau gynnwch chi, ceri ôl cwpl o dins neu falle boteli dŵr sydd wedi lenwi. Iawn, cyn i ni ddechrau, nawn ni twymo i fyny. Felly cofiwch, dyn ni'n sefyll yn dal, sgwyddau nôl, bol a'r co yn galed, a'r cluniau di tycio i mewn. Reit, yn sefyll yn syth, beth am i ni wneud cylchoedd mawr gyda'n breichiau. Nawr, cofiwch y breichiau yn unig sy'n symud fan hyn. So ni eisiau i'r corff bod yn symud o gwbl, popeth yn llonydd, jyst y breichiau yn symud. Cadwch fynd. Cofiwch fynd ar tempo eich hun hefyd, dim angen cadw lan dy fi. Nawr, dera'r breichiau yn ein flaen nawr. Da iawn. A trio cael y breichiau i fynd mor agos i'r clustia ag y gallwch chi. Cadwch i fynd, cwpl mwy, a dyn ni di gorffen y rhan yma. Da iawn. Siglwch y breichiau yna. Reit, nesaf, dyn ni'n mynd i ymestyn ar draws y corff. Felly fel bod ni'n gwthio i ffwrdd. Gwthiwch ar draws y corff, felly dyn ni'n rhoi twist yn y corff i gyd. Sicrhewch bod yr ysgwyddau i lawr, so nhw eisiau nhw bod lan, a dyn ni'n gwthio ar draws. Os hoffech chi ac os gallwch chi, rho squat bach. Felly dyn ni'n syrthio lawr ac i fyny. Cwpl mwy, ac ymlaciwch. Siglwch y breichiau yna nawr. Reit, gallwn ni wneud y sesiwn yma naill ai'n eistedd neu yn sefyll. Felly mae hyn lan i chi yn gyfan gwbl. Dwi'n mynd i wneud yr un cyntaf yn eistedd. Felly gyfeilwch yn eich weight neu'ch tins neu'ch boteli ddŵr. Eisteddwch i lawr gan sicrhau bod y traed yn fflat ar y llawr. A dera'r weight uwch ben yr ysgwyddau. Ac yn araf bach, dwi eisiau chi gwthio i fyny i'r awyr. Nawn ni wneud 10, 9, 8, cadw fynd, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wff, galed. Da iawn. Reit, nesaf, dwi'n mynd i sefyll, ond eto gallwch chi parhau eistedd, mae'n hollol lan i chi. Rhowch y weight o'ch flaenau chi, a dyn ni'n mynd i wneud bicep curl, so gweithio'r cyhyr fan hyn. A dwi eisiau i chi sicrhau bod y penelyn yn dyn i'ch corff, a dyn ni'n mynd i dod ar weight i fyny ac i lawr. Reit, off ni, 10, 1. Gwnewch hyn yn tempo eich hun, cofio. Dim rhaid dilyn yr un tempo a fi. Nawr fan hyn, sicrhewch bod y corff yn syth eto. So ni eisiau chi plygu ymlaen. Popeth yn sound. 7, fi'n credu fi wedi anghofio cyfri. 8, cwpl mwy, 9 a 10. Da iawn. Felly, yr un olaf dyn ni'n mynd i wneud. Mae'r breichiau yn mynd i ddod allan i'r ochr. Really gweithio cyhyrau top y braich. Barod? Offa ni to. Lan a lawr. Nawr mae hyn yn un galed iawn. 2. Nawn ni trio wneud 10, ond gweld sut mae'n mynd. Eto'r corff yn dyn ac yn gryf. Cadw fynd. Dyn ni bron yna. Bron yna. Dim rhaid dod ar breichiau lan yn uchel iawn, jyst mor bellach chi gallu. Dyn ni bron yna. Cadw fynd. Mae'r breichiau yn llosgi nawr. Ac un ar ôl. Oedd hwnna'n sesiwn galed iawn ar y breichiau. Mae'r breichiau'n brifo. So gobeithio wnaethoch chi mwynhau'r sesiwn hynny. Os ydych chi'n teimlo'n gryf iawn heddi, gallwch chi wneud yr holl peth to. Ond os ddim, ydych chi wedi wneud 5 munud, da iawn chi, a na i weld chi tro nesaf. Hwyl!